Itsho ihlekazi Velaphi itsho mnumzana uyaqonda phofu ukuba uhamba ngeopposite direction kwi-one way yo ilight ingakhanyile hayi manje iqonda ngalinyane kwewaya sicela uxolo lo ndawo mhlekazi ndikunikeze itikiti ezimbili kwiveki ephelileyo mna hayi ingathi uyaphazama ibingenzimi lowo ndiqinisekile Velaphi ibinguwe theni nyanisile ayabindimi kokanye ndiyilibela kakhulu loo nto yazi ndifase ndayilibala phofu khawutsho kunjani abantwana bayaphila ekhaya nditsho umfazi ke mna ke nawe impilo yakho injani siyaphila enkosi selubamba so thole amatikiti amaninzi nali itikiti lakho mhlekazi 80 rand imini emnandi mhlekazi hamba kahle ewe mhlekazi hey Velaphi wena Velaphi kwakuhle oko hey yaye ndiqinisekile ba umnumzana Hlubi uza kukunceda kule film ufuna ukuyenza ndiqinisekile ukheweva ngobradaki umdlali weqonga wodumo umuntu oziqhelileyo i-TV cameras nokuba mhlawumbi ke ubufuna ukwenza umfanekiso bhanya ngempilo ye-messengerla benawuncedo olukhulu kakhulu kuwe enkosi mhlekazi ndiyakuva kwaye ndiyabulela kodwa oyena muntu benifuna udlala naye indlebe ngubhosi mna ke ndingumaki i-artistic director ndenza i-creative work istudio endisebenzela kuso ungasithanda kwaye ndiqinisekile ningasithanda Mike kodwa sawubuye sifikelele kuwo Thini molweni be molweni bahlekazi bahlekazi nguGerald lo uphuma kuziko losasazo bathi benza i-documentary ngamaziko abhengezayo kwaye ke bebengathanda ukuba nodliwano ndlebe nomnye wenu i-TV hayi akho ngxaki apho enkosi kakhulu nombe enkosi kakhulu yazi mna abantu kwethinga ndibale kuloo nto leyo kuba ndisike ndigodola ndibengumkhenkce phambi kwe-cameras uthi ke mnumzana Hlubi uyawulunga ibalulekile noko iva ndokuxelela kwaye kufuneka siyibonisile ngokuhlanje hayi noko hayi akho ngxaki apho ngoku enyawulunga ngo-2:30 kwayilixesha elichanekileyo lo mhlekazi kwakange ngoba sawufumana nethuba elaneleyo sihla amahlongwane phezulu ngentsimbi yesithandathu siyibonise masibonane ngelo xesha ke mhlekazi hayi kulungile nisale kakuhle yemoshakele ngoku uyasibona isizathu soba ndisoloko ndinxiba kakuhle awungekhe uyinokise imini efana nalena uthetha bafundini igxekile impahla endinxibileyo hayi noko le mpahla igqokogqokwana kutheni asikane sixhonxosholo sawuphuma kumabala kude senze ntoni hayi siba ndithanda gqitha izinto ayinini abazawuphuma kumabona kude ngumnumzana Hlubi yintoni emsebenzini wenu nonke mbani Joyce ucimba le suit iyawulunga okanye ndithenge enye entsha hayi mhlekazi ndiqinisekile iyawulunga intle hayi ke xa usitsho ezinto ndizibona apha Velaphi ngabe ziyilenze le ndicinga uba ziyo mhlawumbi shini
nyani ngamatikiti etraffic mhlayo velaphi mane okuspeeda mabini okumisa kungekho emthethweni mhlawumbi velaphi jonga ukwenza ntoni ngala matikiti hayi ndizake ndiziphethuba wena ndizawalungisa bratata hey velaphi eli linanyanga zine ubudala khawuthi yu sukulidala kangaka hey amaxesha ayabaleka velaphi uza kubanjwa hayi ndizawahlawula wena bratata ndizawahlala noba kuphela kwenyanga sincede wenje njalo ewe Dora sithandwa i-TV yani udlwanondlebe bazawuba neekhamera zabo nezibane zabo apha izibane nekhamera yu uzawuduma hlubi kuthiwa bekuthethwa ngam ke kwiindawo eziphezulu nezibalulekileyo yiyo le nto ke baye bandifuna bandifumana oh hlubi wam kochi Molo Joyce. Molo Mrs Hlubi. Ukhona umthuthuzeli? Ukhona ma'am kodwa usesemnxebeni. Oh hayi ungakhathazeki Joyce. Ndifuna nje imalanye yokuthenga nje izinto endlini. Akazokuba mde ma'am. Awu yonke lento yenza imincili. Masidibanele ilunch go-1 sikhe sincokole ngezinto endinokuzibalula. Phaya e-coffee shop kwaJojo ekoneni yeVita neSock Street. Ufike ngexesha. Andisakungxamele. Ndingxamele wena Dora. Mnumzana uDorazana. Razana. Enkosi mnumzana. Kulungile mhlekazi. Ibingubani lo mthuthuzeli? Shishini. Ngusomashishini. Kufuneka ndidibene nale nkosazana. Inkosana ngelunch. Oh ndiyabona. Khawundinike ke imali ndiyothenga intwana. Yo, ngaphandle kwamathandabuzo sithanda. Enkosi. Ihlubi imfonini uza kuzifaka enkathazweni kwakhona Ungakhali wena yonke into isendleleni. yabona ke namhlanje unedinga ngentsimbi ke 2:30 uze uncede ungafiki entsimbi yesihlanu apha Oh, ungabi navalo wena zawubuya kwangethuba. hlala usitsho njalo Emoshakele. Khawuzama ulungisa le mpahla. Noko awukhangeleki kakuhle. khetha ukuthina mfoni ngathi le mpahla ilungile Kulungile ke sawubonana Uthoba umxhelo moshakele zawubuya kwangethuba. Joyce. Mhlekazi. Uqinisekile into uba ilungile lesuthi? Oh mhlekazi, ndiqinisekile. Inhle. Mamela ke Joyce. Mhlambe ngakhe ubonisane nomnumzana uRoberts ngalampa hla inxibileyo. hey yayiva le nto nithethayo akho nto nayo le mpahla endinxibileyo Joyce ngaba kukho into egxikileyo ngale mpahla endinxibileyo Molweni bahlekazi. Ingaba nifuna eliphi ishishini? Ishukushukuma edit print. Oh hayi ndimi umphathi weshukushukuma. Ndinganinceda? Ungumnumzane JT Hlubi? Ewe ndinguye. Unesithuthuthu esingu MSL 3314. Ewe sesemessenjera yami umnumzana Velaphi Mjongeni. Ngoba kwenzeke ntoni? Kodwa ke sibhalwe ngawo. Eso sithuthu sifuna ukwaninze khona. Asavele. Umsebenzi wethu ke kukukuvalela. Hayi kaloku ayindim into wenze ityala. Ematshela masike sithetheni ngalento. Masisithetheni nje kancinci ngayo. Yonke lento uyakuyithetha khona. Yilanda lo.
Joyce ngibani ngokuxesha 2:30 mhlekazi. yazi aba bantu base-TV bangafika nanini na ke ngonje ndizawuthini kubo kanti ukuba kezanga ngexesha umnumzana Hlubi Mhlekazi ungakhathazeki noko ubradaki onolwazi oluphangaleleyo phambi kwe-TV cameras ukhona. sawubona bradaki kodwa ke masibe sithandazela into yokuba le ndoda uHlubi isendleleni ezapha Seyafikile? hayi bakafiki Oh, kanti nomnumzana uHlubi akakafiki. uyephi ke ngulo? nathi asisazi ebeyedingeni le lunch. hayi Mike man edingeni loshishino Ewe Mhlekazi. Ngahamba ngoku. Yes. Ulibambe khona. Molo. Yanhle lesisutu yakho. Oh. Ngiyayithanda lento yakho. Enkosi. Ndithethi ngezihlangu zona. Ndizithanda nyani. Yanhle lonto. Waye. Ndiyazifuna. Uyasifuna? Ewe. Phela yintoni ndifake kuyo? Hi folks, ingawumnumzana Hlubi selungile. Oh, sicelela ixolo tokholo ndawo mhlekazi. Akakabuyi kwidinga lakhe le-lunch. business lunch That's right. Hayi masithembeke ukuba uzawukhawuleza abuye ngoba indaba yokucutshwa kwexesha ndawucela nina niyazibhetele. Nanku ubradaki Mhlekazi. Mhlekazi kungena kulinda nje imizuzwana embalwa. Ibe mbalwa nje. Mhlekazi. Mnumzana Roberts, kunganjani xa ungathathi indawo? oh hayi sisi andinabuchula lo ngezinto ezinjalo mina kwaye ke bekukade kuyintsini apha kuhlekiswa ngempahla zam nini noHlubi kube ningake nimlinde nje umzuzwana Kodwa ke Mhlekazi. game bradaki nawe ipambe njalo Hayi asinako ukulinda ngaphezulu kokho. Kungcono siyodlana indlebe nabawaduduza advertising. Oh hayi noko andinakude nihambe ukungathi akekho omnye umuntu onokuninceda. Kanti ubradaki umdlali weqonga wodumo ekho nje. Kulungile ke masijike yonke lento siyivele kwicala eMessenger. Kulungile ke Thabo asithatha indawo yakho. Thatha indawo yakho so umapha. Bradaki ma. So ma. Okay, everybody stand by. Khawusithoke Mhlekazi onamsebenzi wenzayo njenge-advertising agency yintoni? Obalulekileyo. Inje wena lento i-messenger la zingabantu abantu mandithi izithunywa izithunywa
ukubaluleka kwe-advertising agency kuxhomekeke kwii-messengers ikwazizwe eziqinisekisa ukuba impahla ezikwamaxabiso aphezulu zihanjiswa ngokukhuselekileyo. Nditsho ke mna ke into enjengee-posters, ii-pamphlets, ii-cutouts, etc etc etc. Zii-messengers ke eziba ngumzekelo wento iyo ikhampani. Umphathi kwekhampani ke uyazi uba uxhomekeke kwii-messengers zakhe ngenkxaso. Ngoko ke kufuneka eziphethe ngobunono ngoba ke Velaphi yintoni undenze yona undenze ntoni? Ndibhatale 650 rand ngamatyala akho, ndabhatala 300 rand ngokudela inkundla, ndaze ndahlala 3 hours e-charge office. Traffic fines. Oh, utshoyezwa. Hello. Ndingumnumzana Hlubi, umphathi walapha. Kathi ibisuti yakho angekhe sikwazi ukusebenza mhlekazi yawuxola. Sawusebenzisa ezinye messenger ezi. Velaphi kamjongeni, ndisho ngoku njena wena Mthethise isimanga santoni esesinxibileyo. Endisinxibeleyo. Oh, uchaza impahla. Hayi wena ifashion entsha eze nonkosikazi Zinqe. Hayi ke noko le andiqomba iza kuthengwa. Utheni kungekho kwaJojo nje? Bendikulindele emini. Uve ngabantu bayidinga lampeli phaya? Ndikubile ngela xesha uthetha emnxebeni. Benifuna ukunika i-surprise kodwa ke khange ufike. Oh hayi bendivalelwe. Bendibambekile. Ubuphaya kwaJojo emini nje? Ewe. Oh, kodwa khange unibona ndithi? Hayi ngithithizela bungekho. Hayi wena umuntu bendinedinga naye ujibike nje ngokumzuzu. Kodwa hey bekuzaba manje babunibhaqile phaya. Ubaba ndifumene phaya. Hayi ke senexhala lokuba mhlambe ikho into ekwehleleyo. Hayi ayakho into indehleleyo. Hayi inhle lonto. Kulungile. Hayi ke nisaleni kahle. Bye Sisibi. Velaphi? Xa sesijika le meko kwekho undisindise kwena inkulu inkathazo. Nanini na Jackson. Uxolo, ingaba apha kunukhona nokundixela uba udlwana ndlebe liyaqhubeka? Ndiphenje umzuzu bemnye. Moshi. Ndicela torhwana undiboleke le mpahla. Impahla yam inhle kakhulu Moshi. hayi xa ucinga into yokuba ke ikufanele ukuvela komabona kude kulungile. Emva kweminyaka senza lo msebenzi unamahla ndinyuka ndizama into yokuba kubekho impumelelo. Ndifumanise into yokuba ngenene kunzima ukuphatha ishishini lobhengezo, kodwa ke ekugqibeleni kuba khona imbuyekezo. Enkosi mnumzana. Baphulaphule kaloku ngumnumzana uHlubi lowo, umphathi weshukushukuma advertising and printing. Ewe kaloku masibambe ngazibini kuye. Oh, kodwa ke bantu bakwethu ibinhle impahla yami nene. Usebenzile mnumzana Hlubi. With all due respect mhlekazi, kumnoko ubujongeka ngathi ububuncancazela. Ndaze ndakuva Zwindini. Tyhini ubhetele umnumzana Hlubi uthethile. Wena mntu ubaqhele omabona kude. Uye wemane matha. Hayi wena you see the actor preparisha ngescript. Impromptu speeches ezenziwa ngabantu abafana novelaphi aba is not exactly my cup of tea. Hayi wena Velaphi uthetha kamandigqitha nyani ndiyakuncoma. Hayi wena nombi ndayinkosi kakhulu. Hayi ndikhathazwa nje into yoba bengakhange bayisasaze. Molweni.
ndifunisa ngomnini BMW iDOM 103T le ime phaa ezantsi. imoto yakho leyo mnumzana Hluli. awudingi uphinda ngibambe awusoze ngifake awudingi Ubaleka ntoni ke ngoku? Ngoba bendizokumazisa ukuba imoto yakhe iwine amatikiti amabini kumnyhadala wamapolisa. Qala ke inkathazo madoda. Mhlambe sithini gqibele sane yakho. phela phi asigqibele madoda. Hey, siphumile mathitha. Hey, nami ngokwami. Mina safuna ukubuyisa imali yami leyikiwe. Ngitheni amadoda nilibona ixesha bangwa-first one ekuseni thina siyabhangela kaloku ngale ntsasa sithi very man. Yona nyani ngayithethayo ke leyo. Hey, ngithetha